Етт бохка ваханарг, етт бохка базар вахана хилла Ахьмад. Оьцуш берш башха дукха а ца хилла. Цхьа къонах тӀевеана газан юьхь лаьцна. Ахьмадан аьтте бӀаьрг бетташ хилла иза. Эххара тӀе а веана, Ахьмаде аьлла цо: «Деллахь, чӀогӀа етт безаш вара со. Амма хӀара газа йохкалахь, кхунах делларг бен ахча дац-кх соьгахь, ткъа кху газанах хуьйцур бацара ахь и етт?» Ахьмад ойланаш еш хилла, доьзал хир бу-кх кхуьнан кхаба безаш, хала воллуш хир ву хӀара бохуш. Кхунах хӀуъа хилахь хийцам беза ас кхуьнца етт, аьлла, сацам бина шен дагахь Ахьмад, кхо хӀун ду техьа бохуш кхуьнга хьоьжуш лаьтташ газа ерг хилла. «Схьало, къонах, хьайгара газа, дӀабига хьайна сан етт. Делан дуьхьа, со къинтӀера а ваьлла, оцу хьан газанах хӀара етт бели-кх ас хьуна, Дала беркат дойла хьуна кхунах». Газа йолчо газа Ахьмаде схьа а елла, аьтта юьхь лаьцна, ког лаьттах ца кхеташ цӀа вахана. Газан юьхь лаьцна лаьтташ Ахьмад волуш, эткаш карахь юхкуш, цхьа стаг тӀевеана-кх Ахьмадана. Газане а хьаьжжа, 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 улле а таьӀна, аьлла Ахьмаде: «ХӀокху эткех и хьайн газа хуьйцур яцара ахь соьга, чӀогӀа газа езаш вара-кх со». «Деллахь, берашна шура езаш гӀерта хир ву-кх хӀара», — аьлла, Ахьмада эткаш схьа а эцна, газа а дӀаелла. «ХӀинца сайна ма-луъу волавелла лела а мегар ду-кх сан», — аьлла, эткаш кара а лаьцна, базар юккъе ваьлла Ахьмад. Ахьмад гена валале, куй бухкуш стаг кхетта дуьхьал. Куй берг Ахьмадерчу эткашка а хьоьжуш, тӀе а веана, аьлла цо Ахьмаде: «Делахь, къонах, хӀокху сан куйнах и эткаш лур яцара ахь суна». Тахана хӀуманаш хийца Ӏемина волу Ахьмад ойла а ца еш, эткаш дӀа а елла, куй схьа а эцна, цӀехьа волавелира. ЦӀа воьдуш цхьана доккхачу хи тӀе а кхаьчна Ахьмад. Дера деза кхузахь ламаз эцна ламаз дан аьлла, ламаз эца хи йисте охьатаьӀна. Куй хи чу боьжна, хино дӀабаьхьна. Куй боцуш висина Ахьмад: «Ой, хӀара таханлерниг ма тамашийна хӀума ду. ЦӀахь хӀун ала деза ас хӀинца?» — ойланашка ваьлла. Иштта ойланаш еш, Ахьмад волуш, ворда йоьттана тӀехь базарара цӀа дахьаш товар долуш нах тӀекхаьчна Ахьмадана. Цара хаьттина: «Къонах, хьо ма чӀогӀа ойланаш еш ву, хӀун хилла? Коьртахь куй ма бац хьан». «Тахана цӀахь ахча хьашта а хилла, базар етт бохка веанера со. Базарахь газан юьхь лаьцна цхьа къонах тӀевеа суна, хӀокху газанах и етт хийцахьара ахь шеца аьлла. ЧӀогӀа етт безаш вара-кх ша. Цуьнца газанах и етт хийцина, газан юьхь лаьцна со лаьтташ, эткаш юхкуш волу цхьа къонах тӀевеа суна. Газане а хьаьжна, окху эткех газа лохьа суна аьлла, цо дехар дисина. ЧӀогӀа оьшуш хир ю-кх цунна хӀара аьлла, и газа а дӀа а елла, эткаш схьаийци, базар юккъе вели со. Со гена валале, куй бухкуш волу стаг дуьхьал кхийти. Цо эли соьга: „Окху куйнах хьайгара эткаш лахьара“. Эткаш дӀа а елла, куй схьа а эцна, сайн коьртара тиша куй кхоссана дӀа а бахийтина, и корта а тиллина, схьавогӀуш хӀокху хи тӀе кхаьчна, ламаз эца охьатаьӀна ша, куй оцу хи чу охьа а боьжна, оцу хино дӀа а баьхьна, цуьнга ладоьгӀуш латтара со-м. Ткъа хӀинца хьо цӀа кхачахь, хьайн хӀусамнанас хьайга хӀотто долчуьнга ойланаш еш хир ву-кх хьо, ахча эшна базар етт бохка а вахана. Зудчо-м дов хьадийр дацара. Кхин гӀайгӀа ю суна, цо сайга хӀарий, важий, изий хӀунда ца дира ахь ца олуш, и ша дерриге а ма бакъдинера-кх ахь. Вайначул дукха эшна хир бу оцу стагана и етт, иштта дукха эшна хир ю вукхунна газа, когех мачаш йоцуш хилла хир ву важа, куй баьхьна хьуна боьхна ца хиллера, иза-м хӀумма а дацара вай дийна хиллачхьана. Иштта сурт хӀуттур ду дуьхьал хӀусамненаца. Цунна ойла а ма йо ас. ЛадуьйгӀуш Ахьмад дуьйцучух ца везаш, къежаш Ӏийна, ворда йоьттана товар дахьаш вогӀучо элар бах: «Хаза туьйра ма дара ахь дийцинарг, цунах уьтталгӀа дакъа а бакъ хилча. Адам цецдаллал доккха хӀума дара-кх иза. Ма чӀогӀа корта хьовзийна-кх хьан зудчо хьан, ма чӀогӀа Ӏехавелла хьо цунах. Массарна а шегахь дерриг бен ца го-кх, амма хьуна хьайчо чӀогӀа цатемаш бина хила беза-кх, дера хьо хьайчух чӀогӀа Ӏехавелла моьттуш ву хьуна со. И хуур дац цкъа сан хӀусамнана ган ца гича», — аьлла Ахьмада. Дийладахьа везара, ваха а вахана, иза хӀун зуда ю хьажа, и кху бӀаьрзвеллачу стагана йовзийта а, аьлла дагадеана совдегархо. Дика ду делахь, Ахьмад, ахь тахана айхьа лелийнарг ма-дарра дӀадийца хьайн хӀусамнане. Цо хьуна дов до, ца до? Ахь ма-баххара цо хьуна гечдахь, ас хьуна ХӀара ворда йоьттина долу товар дӀалур ду-кх. Ахь чу а вахана, дӀадуьйцур ду ма-дарра, ас корехь ладугӀур ду шуьга. Цу тӀехь сацам бина, Ахьмад шеца и хьаша а эцна цӀа вахара. Ахьмад чу а ваьлла, хьаша вахана кора кӀел охьа а хиъна, кхаьрга ладугӀу. Чохь цхьацца гӀуллакхаш деш йолу хӀусамнана дуьхьал а яьлла, йистхила: «Уй, Делан дуьхьа, ма дика ду-кх хьо цӀа веана, хьо хӀунда хьевелла цӀа ван бохуш, дагадеана, Ӏари со-м, хьо цхьа дика веана схьакхечи-кх. Дела ван хьо марши могуши, хьо паргӀатвала, ас хӀинца яа хӀума хьалха юьллу хьуна». Зуда элира боху Ахьмада: «Ахь хӀумма хатта ма ца хоьтту соьга, со етт бохка вахана ма вара вайна ахча хьашт хилла. Иза-м иштта доккха хӀума дацара, кхано хьайн чай мел, са а даьӀна, паргӀатваьлча дуьйцур ду вайша. ХӀан-хӀа, схьайола, охьахаал». ХӀусамнана улло охьа а хиъна, Ахьмада шен къамел дӀадолийра. «Етт бохка дӀахӀоьттинера со базарахь, газан юьхь лаьцна цхьа стаг тӀевеара суна. Делахь, стаг, чӀогӀа етт безаш вара со, хӀокху газанах хьайн етт лур бацара ахь суна. Цунах бехк а хетта, етт дӀа а белла, газа схьаийцира ас». «Дела, дахьа, стаг, ма бакъ хийцина ахь. Вайшинна газа тоьар ма ю». «Собар дехьа, оцу газан чух лаьцна со лаьтташ эткаш карахь цхьа къонах тӀевеара суна. Цо элира соьга: „Ма чӀогӀа хӀара газа езаш вара ша, окху эткех хийцар яцара ахь“. И газа а цунна дӀа а елла, эткаш схьаийци ас». «Эй, Делан стаг, ма бакъ ийцира-кх ахь и эткаш. Хьо когах дика мача а йоцуш вара, тӀаккха нахана юкъа волуш дика мачаш хила ма еза когахь». «Собар де, зуда. И мачаш эцна со схьавогӀуш, цхьа куй бухкуш волу стаг дуьхьал а ваьлла, шен куйнах и эткаш лахьара ахь аьлла, цунна оцу куйнах и эткаш дӀа ма елла ас». «Э, ахь лелабе иза, гӀоза, хьо диканиг куй боцуш ма вара, нахана юкъа волуш, коьртахь куй ца хилча товш ма дац». «Дита, зуда, кхин цхьа хӀума а хилла суна. И куй коьрта а тиллина, схьавогӀуш, хи тӀе кхаьчча, ламаз де ас аьлла, ламаз эца охьатаьӀча, и куй коьртара оцу хи чу охьа а боьжна, дӀа а баьхьна виси-кх со». Иза дийцина воллушехь, зудчо яхана тӀе а кхаьчна, шен мар мара а воьллина, элира боху: «ХӀей, Дела ван хьо марши могуши, эццахь хи чу воьжнехьара, хе дӀаваьхьнехьара, ас хӀун дийр дара? Ма хӀума дацара, куй дӀабахьара. Хьо дийна могаш, маьрша цӀа веачхьана, куй, эткаш вай дийна хилчхьана, хир яй вайна уьш». ДӀо кора кӀел охьахиъна, хьала а гӀаьттина, чу а веана, зудий-марий декъал а дина, шен варди тӀера еа хӀуманаш кхарна дӀа а елла, гӀоза декъала дехийла шу шиъ аьлла, дӀавахара боху совдегархо.